Ha'u-nia alin Sebas nia esforsu, organizasaun bele loke iha suku Ostiku, Loilobo, Bemasi, Kaikua, tesik ba iha Sukar Laran, to'o iha Samlai, Kairui, Manatuto ninian. Hodi ninia fatin. Organizasaun IKS PTL Kera Sakti nia ezisténsia iha postu administrativu Vemasi, kompostu husi suku Ostiku, Uatulari, Loilubu, Osoala, Vemasi Tasi, Kaikua no Waiga'a, to'o da'e tama iha área Kairui Manatuto nian. Esforsu ne'e husi pioneiru prinsipál, Sebas ne'ebé koñesidu ho naran Bailai. Maske membru organizasaun IKS PTL Kera Sakti ne'ebé halo esforsu lubun hodi halo organizasaun IKS PTL Kera Sakti ohin loron buras ona iha postu administrativu Vemasi ninian, tuir dadus ne'ebé liu husi arrolamentu nian, liu ona 800 ne'e, tanba esforsu boot husi Sebas Bailai, ne'ebé hanesan autór prinsipál hodi prodús organizasaun IKS PTL Kera Sakti iha suku hitu ne'ebé pertense ba postu administrativu Vemasi nian. Lia rekoñesimentu ne'e hato'o direta husi koordenadór organizasaun IKS PTL Kera Sakti munisípiu Baucau nian, Jerónimo Freitas, ne'ebé hato'o iha serimónia abertura ba atividade treinu organizasaun IKS PTL Kera Sakti iha postu administrativu Vemasi ne'ebé realiza iha suku Ostiku. 8.527 pessoas ne'e, ita hamutuk postu neen. Sura husi postu Quelicai, 1.800, postu Baguia, 600, postu Laga, 1.576, postu Binlale, 1.500, mai postu Vemasi ohin aprezenta 800, Baucau Vila mak barak liu. Baucau Vila iha 3.000 e tal, ou 4.000. Koordenadór sukursál munisípiu Baucau nian ba organizasaun IKS PTL Kera Sakti ne'e mós afirma katak esforsu ne'ebé halo organizasaun ne'e sai buras iha postu administrativu Vemasi ne'e tanba husi nia alin Sebas alias Bailai. Sebas, maksud mai Sebas, mai ne'e Sebas. Sin, husi ha'u-nia alin Sebas nia esforsu, organizasaun bele loke iha suku Ostiku, Loilobo, Vemasi, Kaikua, tesik ba iha Sukar Laran, to'o iha Samlai, Kairui, Manatuto ninian. Hodi ninia fatin. Uluk nia mesak de'it, maibé ohin loron ita-boot sira ohin imi-nia koordenadór dehan 800 liu tiha ona. Mas imi 700 mak tama tiha ona iha ne'ebá, sentu hirak ita-boot sira orsida kuandu abertura ita-boot sira-nia, aban ami hein para lista sira ne'ebé iha, imi bele tama para ita rejistu fali. Obrigadu barak, maun Sebas, bele fali. Ne'e mak lia rekoñesimentu husi koordenadór sukursál munisípiu Baucau nian, perante iha membru organizasaun IKS PTL Kera Sakti, no mós autoridades kompetente sira, hanesan Prezidente KRAM, Prezidente Autoridade Munisípiu Baucau, Sekretáriu Adjuntu Autoridade Munisípiu Baucau nian, no mós bainaka espesiál sira seluk ne'ebé prezente ba serimónia atividade treinu organizasaun IKS PTL Kera Sakti munisípiu Baucau nian. Atu hakotu, Siol TV hakarak apelu ba membru organizasaun IKS PTL Kera Sakti nian tomak atu akompaña nafatin reportajen kompletu kona-ba dokumentasaun ba abertura atividade treinu husi postu administrativu Vemasi ne'ebé realiza iha suku Ostiku foin lalais ne'e. Reportajen Siol TV.